Абаҩхатәра ду злаз, ашәаҳәара иазҟазаз, зыбжьы ҵрыз, угәаҵанӡа инеиуаз Томас Кәакәасқьыр ҟазарыла дбеиан. Аҭоурых аҿы иара ишьҭа ааныжьра илиршеит дуаҩы лашаны. Томас ишәаҳәареи икәашареи ихнаххьан ҳажәлар рфольклор абзиабаҩцәа, анаҩс иааирԥшыз актиортә ҟазара иабзоураны ажәлар бзиа деицырбеит, иара деицырдыруа дҟалеит аҳәаанырцәгьы. Ухала заҵәык аибашьра уаҿума? Избан схала? Абар сабџьар, абар сҽы. Имаҷцәоуп. Асас? Аҳа. Схы ақәиҭразы уи маҷӡам. Зхы иақәиҭу абрагьну? Сынхәа хылҵшьҭра маҷкәа шьамхы абрагь дҳалмиаац ахаангьы. Гәымсҭа аԥшаҳәаҿы дышьны дышьҭоуп Омар, дызшьызгьы сара соуп, Кьахь Аҳмаҭ-иԥа Ҳаџьараҭ. Дыҟамзар ҟалап аӡәы Баграт Шьынқәба ипоема «Ахра ашәа» ала иҭыхыз «Хҭырԥа шкәакәа» афильм иамыхәаԥшыц. Томас Кәакәасқьыр афырхаҵа хада Ҳаџьараҭ ироль наигӡон, иара игәымшәареи ифырхаҵареи, иҭеиҭыԥши зегь хнахуан. Аԥсны жәлар артист Виачеслав Аблоҭиа иҳәоит Томас иеиԥш ауаҩы иԥшаара шуадаҩу, алаф иҳәон, иус идыруан. Аҭыхрақәа раан ахҭырԥа сара сакәын ихазҵоз, иҳәоит Аблоҭиа. Убасҟан даара ирацәаны ирышьҭан актиорцәа абри ароль хада дзыназыгӡода, назыгӡода. Иаразнак Томас даасгәалашәеит. Уара, сҳәеит, абри дгәаҵ, сҳәеит, иаха ишыҟазаалак иара арежиссиор иасҳәеит, иара Савельев. Абри дгәаҵ, сҳәеит, афилармониаҿы дшәаҳәаҩуп, ифактура бзиоуп, хаҵаҵас дыҟоуп, ихы-иҿгьы ианаалап ҳәа. Арежиссиор даара игәы иаахәеит. Хәымз-ԥшьымз ракәу исгәалашәом, аҭыхра ҳаҿын, аиҳараӡак аимара, Очамчыра араион, Гәдоуҭа араион аҿы, в общем, ус ирацәаны иҭаҳхит, асиомкақәа ыҟан. Иара убасҟан иара еиҳагьы ҳаизааигәахеит, иара уаҩԥсҵасгьы, уаҩышьалагьы дыбзианы, иҭаацәа бзианы издыруан, ихәыҷқәа, иԥҳацәа, иҷкәын. Томас Кәакәасқьыри Инга Гәынԥҳаи акиносахьа аҭыхраан ауп ианеибадыр. Инга Ҟәараса лроль налыгӡон. Лара илҳәоит усҟан 14 шықәса шракәыз илхыҵуаз, цқьагьы ишылзеилымкаауаз уи иаҵаз аҵакы. Томас ԥшрала, сахьала дшеинаалаз еиԥш дыџьбаран, аха гәаҭала зынӡа даҽа уаҩын, лҳәоит лара. На фотографиях всегда старше выглядела. Видимо, поэтому они одобрили. Вот. А с Томасом мы познакомились на пробных таких первых съёмках. Это даже не съёмки были, а просто кадры. Вот здесь на пятачке у моря меня переодели. Он тоже был, по-моему, в черкеске. Вот. И сказали: «Вот главный герой». Ну, мне показался таким взрослым, намного старше меня был, усатый, серьёзный. Мне даже как-то страшно стало. Вот. Ну, а потом, в течение того, как мы снимались, конечно, столько профессионалов было вокруг. Ну, я мало что вообще как бы понимала в этом деле, потому что я никогда не была с этим связана. Меня в фильме вообще мало, хотя моя роль считалась главной ролью женской. Вот. Но почти всё время я ездила на съёмки. Видимо, для того, чтобы вот если нужно будет, то я чтоб была и меня сняли. А так... Томас илаз аҟыбаҩ инаҷыданы ԥсыуарыла деибаркын. Аламыс апату аԥхьа иргылон, иԥсадгьыл бзиа ибон, ижәлар дрызхьаауан, рҳәоит уи ибзиан дыздыруаз. Томас қәрала дмаҷын, аха абарҭ ажәытә аԥсуаа абас иҟан, абас иҟан ҳәа ҳзеиҭарымҳәои, абарҭ ирҳәо абзиарақәа абарҭ дреиԥшын. Иџьоушьаша уаҩын, инамыс, иԥсуара, иҟазшьа, зегь рыла, зегь рыла абри бара ҳахьынӡеицыз шықәсык аҿынӡа аныс аус еицаауан. Абри аӡәы деиҿагагоу, аӡәы дгәамҵны, агәамҵрагьы ҳақәшәон, арҭ аҽқәа ирықәтәон, атрюкқәа ҟарҵон, егьиуан, изыргәамҵшаз маҷхозма, аха изымбаӡацызт. Қарҭынтәи атрюкқәа ҟазҵоз аҷкәынцәа спортсменцәа ааргеит, ари Белый башлык аҿы атрюкқәа рацәаны иаҭахын. Нас уажәы аҽы иҩны ишцо, иақәтәоу дыршьоит или аҽы иақәшәоит. Абри аҽы ашьапы, аԥхьатәи шьапы ашаха хаҵаны, храны дгылон аҷкәын. Нас аҭыԥаҿы, ихькааша аҭыԥаҿы ианааилак, ашаха дахон, аҽы ашьапы ацхә аҽны икаҳауан, иара дыԥаны атрюк ҟаҵаны, цыгәхыршәҭ ҟаҵаны дахыҵыр акәхоит. Абри, нас, Қарҭынтә аҷкәынцәа ааит абри ҟазҵаҵәҟьоз, ари изкыз трюковые сцены. Томас исценақәа рызегьы иара иҟаиҵон. Томас Кәакәасқьыр аибашьра ианалага иԥсадгьыл ахьчаразы абџьар шьҭихит, гәымшәаралагьы ихы ааирԥшит, аибашьра зхызгаз, уи ашьҭахь машәырла дҭахоит. Абас исызуз иахьа, са издыруан, урҭ аиааира згом, хара иаӡәны иоуам. Ҳара иаҳзыруаз шәынтә ицәаны дара ирыхьуан. Рыжәлар, рыжәла Аԥсны изкабо са издыруан. Уи анцәагьы иаҳауан, зегьы ишәаҳауан. Сара исшәиӡом ақырҭуа жәлар зегьы, аха абыржәы афашизм ҳалазҵаз убарҭ ауп са исшәо. Томас Кәакәасқьыр наунагӡа аԥсуа жәлар ргәаҵаҿы даанхоит амилаҭтә культура дахәҭакны, актиорны, патриот дуны. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.